Aya Amazon original film. Teach ndebera neza turebe byari byariko. Ni benshi bagateguye Metro Goldwyn Manor, ni benshi Amazon MG Studios baravuga ka filime k'ubwenge reka gasobanurwe na Zacky. Sha murankunda nako nanjye nkabakunda cyane. Urukundo rumunkunda rwanye naruboneye ku mufana umwe ejo bundi yigeze kuvuga ngo Zacky ngiye nuzagira ikindi kintu wongera gukenera mpari wewe ugimamagara yaba iza laptop zapfuye cyangwa ibiki ujumamagara ngo support wowe si ibyo tuba dusabye gase si umufana se duba dukeneye nani be kunari ikibi cyagikoba ugeze ubona ku isura ye Reba mwana cyagikobwa ni kibi mu usure dutangiranye n'abana urebe filime uko titangiye gake gake ngiye muri blog ariko murabizi ko Zacky hakora ino hari yicaye abana babiri DJ nsubirize nyuma hari yicaye abana babiri mwana cyagikobwa ko gifite isura mbi umwe arahaguruka urebe filime umwe arahaguruka no kucyo itangiye afata wa muhini bakinisha cricket aratambika urebe filime witonze ngo umwana ngafite isura harimo ikibazo bagenzi nkuko tubyumva neza kakana kahagurutse karagiye gakubita bamandi babere kumohita ngo afite igisura kibi urebe filime ko ditangiye siza filime z'ubwenge Zacky nkuko bisanzwe ati tugo turaba twin ati turaba twin uko byagenda kose ni impanga dutangiranye ebyiri ati ntabwo bagomba kubivuga gusa ariko byarabaye Reba ni impanga dutangiranye ebyiri kunino umwe abyuka yita kuri nimba isura yarabaye iki sinzi ati bafite ukuntu barya baryama ati byose baba ari bonyine urebe filime bose byose baba ari bonyine Reba ngo ifite utuntu bikorera utuntu twabo gake gake ni impanga guturuka mu bwana gusa ariko impanga mwe ifite ikibazo cyo mu maso nimba yarahiye nimba byaragenze biti urebe filime witonze gake gake tutaragera ku izina rya filime izi ni za filime z'ubwenge bavuga ngo reka baziye Zacky and burning twins always on the outside looking in. Reba ati baratwika ntanze baba batwika mabuje utaye bino bintu Reba kujya gutya mabuje If one finds trouble ati ariko umwe yateje ibibazo the other can feel it and come running. Ati umwe Thanks. Omva urakoze urebe Scene is the rough one who still got some pretty to her. Scene. Resi Reba umwe yangi yateje ikibazo undi abahani ngagikemure And I don't get to be me. Racine does though. What you looking at, pretty girl? Ese uri kureba iki uri kureba iki mabuje Both at me. Bega ukuntu basa we nzagukanga ariko nubwo meme Reba ni babiri umwe yahiye amaboko undi asya mu maso urebe You little bitch. yani ya bitch yadutabaye umugabo ese ngo yayibonye gute Reba Big bitch. iki bitch kinini Taking a negative ass bitch. bari kuvuga imvugo ariko ntabasha gusobanura neza muranyihanganira kano ga filime nakaba filime kaba Black Americans kandi aba Black Americans murabibazi ku bitutsi n'abambere rero jewe ntago najya ngo babeshye ngo nsobanura ibitutsi nuruse nicyo nigiye muri is good ntago wabonye izina rya filime Who's that from? ibyo byaturutse kuri inde ntago mbizi And suddenly it's like everything that's been missing. ati biba bimeze mu kanya gato nk'ahari ibintu byose byabuze wumva amagambo bamwandikiye It's way back. ati ariko biri kugerageza kongera kugaruka ngo bisubire mu mucyo wumve There, baby girl. bana banje Reba
bongera kwereka ba bana bakiri bato bari kumwe na mama wabo. Sike We got a mama. mwana twari dufite mama urabizi. Yeah, stay right here. Biziko byanditse hakuno ino. She's dead in the fire. Well, she. Natekereza ko yapfuye ahubwo yapfiriye mu muriro cyagiye. Kumbe uko bigaragara mama wawe yarapfuye yapfiriye mu muriro. Hey. She live in the south? Yep. Ino baruwa yanditswe iturutse muri South cyangwa se mu majyepfo bavuga ko ashobora kuba akiri muzima. Way in the south. Yep. Mu majyepfo yego. Twin. Erega tura abatwini mwana urabizi. What? I know what you gonna say. Nzi icyo ugiye kuvuga n'ubundi. Seemed like we gotta go to where she at. See, I knew you was gonna say something stupid. How was that stupid? Mwana wese ubundi ubugoryi mvuga butwaye iki? And we don't know her. She know our names. Mwana azi amazina yacu icyo ni icyambere mama wacu sibyo? She know how to find us. We gotta go see her. Reka azi ko twanamubona. Azi ko yatubona sorry. Ain't shit else to do. Why she ain't come see us in all these years? None se kuki ataje kutureba imyaka ishize? Find out. Wenda wasanga iyo nzira yo tugomba kumenya. Right now, cause she finna go. Reka tugende tumurebe. Die. Urebe. Die. Reka tugende tumushaka. Yep. Ubanza agiye gupfa ariyo mpamvu duhamagayeho. Urebe. Ubanza agiye gupfa ariyo mpamvu duhamagayeho. Wakuno ngo bagiye gushaka mama wawe ngo ubanza agiye gupfa. Ni babiri dundi. Nta mazina yabo turamenya. Ni abakobwa babiri dutangiranye. Don't do. Nubikore mwana don't do. You cried about that kitten. We couldn't get out the engine that one time. Mwana ntabwo twagendera muri imodoka yacu abizi ko moteri ifite ikibazo. You cried. Remember? Rebe. All emotion. Mbega yakwiza ibintu by'amarangamutima uzana. Emotional sometimes. Like Mwana urabizi ko njye nigira uturangamutima gake gake. Amarangamutima. Now you taking it too far. Switch. But for real though, twin, we need to go. Mwana rero urabizi tugendeye kugenda. Alice who? Kare tugenda ariko tubanza duhere na Elisa. Oh, him. Rebe. Supposed to meet up. Here we go. Tugomba guhurira mutsori. And she met online. What you gotta meet up with him for? We need to talk about the future. Reka tugomba kuganira hazaza. Oh me. He don't like for you to look at him while y'all doing. I let him get it from behind. Mwana njye namusize inyuma. If I look at him, I might start catching feelings. Mwana njye rero nangiye kumureba mba numva niko nk'ikintu kiri I kunkurura. ain't trying to catch feelings. Izo feelings zangu mba nshaka kugera kuzizana. I ain't got men falling all over me like you. Ntago ntigeze ngwa mu rukundo n'uwo ari we wese buretse we urabizi. Some of us gotta make do. If we don't go now, Ati nitutagenda sasa aka kanya we might not get another chance. ntago tuzongera kubona andi mahirwe yo kubona mama wacu. Go. Now you're always gonna follow. Ati aho Resi agiye ana aramukurikira buri gihe. Ubwo bivuze ko Resi ari umwe muri aba bakobwa ari uyu nguyu wahiye, uyu nguyu nyine wahiye mu sura. Ania ari uyu nguyu uyu nguyu wundi utarahiye mu isura ariko wahiye amaboko. Rebe. Choice but to go meet her motherfucking destiny. Ati nta yandi mahirwe dufite, nta yandi mahitamo dufite no kujya guhura na mama wacu watubyaye Katurori. Ni abakobwa babiri aka gafilime kaciye ibintu. Niyo mpamvu nanjye nise ngasobanura vuba vuba kagisohoka. Urebe nta n'ibintu byinshi nise nkazana gake gake. Ni agafilime gafite story ariko story nzima. Abakobwa bakunda kurya show ariko. Bari kugenda address Mama, if maybe they got the same smile or laugh or something. Ati twagiye ariko tutazi ko tuzongera kubona akamwenyu cyangwa ngo duseke nanone. Rebe filime baje hakunini hari uwaparitse n'abatwini nyine bitanaho. Bura kugira umutwini ni byiza ariko nk'umukobwa nyine akwitaho none wiri umusore muzajye mwimbaza ngenda mufite umutwini wanjye kandi mwasanga mwirirwa mwibona ngo Zacky kari
njye mfite twini wanjye mwana. Reka tugende kureba Imana. Imana? She made us, didn't she? None se watubyaye nyine? You gonna get struck down? Tangiye bwa bugoryi bwawe ariko. Rebe. Wait, my name ain't spelled right. Mwana uziko izina amazina yacu aho ngaho ra. Mwira twingiye turebe nyine. Rebe. Abana nyina yabahamagara babwira ngo buze we. Ubanza agiye gutanga imihoho we. Katurore bimeze bite? Karacyatangira ko ndakomeza. Kangaka aracyara agakoresho ka Zacky entertainment. Ure filime witonze baje imbere. Katurore begeye imbere. Baze barebe urimo. Kumbe urimo nuko ameze nuko yitabweho. Katurore bimeze bite? Nuko mfite umusatsi muremure shaho. Good morning. Good morning. Bameze neza? Bari bose ni abakobwa banjye uko ari babiri. Rebe mama yabonye abana be. Mama ariko n'umurara banza shiraho ifegedo. Banza kura bibiri do. Manza papa wacu. Oya numwita kure nimwitaye numwe mubyitaho byo gusmokinga ni byagahinda nyene ninywera gatabi gake gake. Rebe Glad y'all can make it. Had the nurse Newe shema nuko mwese mwaje kunino. put that sign on the door. We really like that sign. Ati rwose twabikunze. I'm ugly, but I don't bite. Come closer so I can feel you. Ndarwaye ariko nkaza mwembi babiri nkabasha kubumva. Muze mungwe bo mbumve rega. Hi. Mama wabo. Ania azimbere. Ania. Rebe. Girls. Ukobwa banje. Rebe. How you been, mama? Mama wari umeze gute? You know, Urabizi dying. hari ndi gupfa. Do. Ndabibona. Kumbe abana bari bazi ko mama wabo yapfuye. Ako se. In office. Natwe dukorera muri office. Now you got a boyfriend. Naya yabonye girlfriend. Naya yabonye girlfriend. Sorry boyfriend. Ubwo n'uyu nguyu. She got something else too. No, naho ufite undi muntu yabonye. Rebe. She's quiet. Musore cecetse cyane. Ntago ari shy, ntago ari sharp. Hi, mama. Mama makuruzi. I ain't wrote you now because you be getting all emotional. Been that way since you was a little girl. I ain't want to upset you. Ntago nashaka kubarakaza. Nashaka mwishima tugahura tukishima. I think I was dead. Ati rero iminsi yose ntabahamagaye nayo ndi gupfa. It's burnt up to where she looked like an alligator. Ati ariko nta nubwo nashakaga umwegera mama wanyu umeze gutya cyangwa se abana babirirwa babaseka ngo mama wanyu yabaye iki. Mwarabibonye nuko batangiye no filime abazungu barabanyuzuraga bakababwira ngo ibisura byanyu se bimeze bigute. Rebe arabwira Risi na Ania. What happened? Byagenze bite nyine? Rebe byagenze bite mama? Sawa. It was a regular day. Ati wari umunsi usanzwe wumva amagambo witonze. None batwereka uko byagenze bira byose ko abana bameze kuriya uko mama wabo yameze kuriya byatewe n'iki byaturutse he? Rebe wari umunsi usanzwe. Abana bari kwirebera katuni gake ya Tom and Jerry. Rebe Mama passing through. Do. I was just getting your food ready in the kitchen. Nari ndi guteka ibiryo byanjye numva umuntu arakomanze. Umva bagamba. Niturije ndi pause numva umuntu arakomanze. And again. Arakomanga nanone. Umve. Arakomanga nanone.
si third time Rebe yarakomanze nanone mama vayo yumvishe uburuko mango bwa mbere bwa kabiri ubwa gatatu mama vayo bana banye ndaje buriya mama araje mama yaragiye ari bikiri ntiri gukomanga ku muryango we muri aya masango ni cyandi ni igiki urebe filime witonze gake gake icyo gihe abana bari bameze neza ati nandi gusenga ku kanya please be a branch against the window even though I know ain't no trees near our windows Rebe ati nandi gusenga ati tagira ikintu kibi kiba ku bana banjye nanjye kimbaho Rebe mama yakuyeho icyuma vayo gutyo umuntu uzamara amasaha je gufu kureba mu madirishya wenda hari natekerezaga ko ari imbwa y'umuturanyi irimo iratwambaguza ibintu cyangwa se irimo irisararanga urebe filime narakubwiye ngo umugore buriya ni imbwa abantu ariko irangiza ibintu do inguyu ati yarahagaze aho ngaho urebe filime hey yarari mu bwiherero do kigabo gifite ubwanwa nk'ubwa gasine do bakwerekeye uko byagenze nta bindi bintu byinshi ugomba kuvuga ati nta nubwo ugomba kugera mu birometero 100 kuri iyi nzu yacu urabizi sheri ariko nje kukureba kigabo hakuno ino cyewe nta nubwo wemereye ko unkoraho ugomba kubyumva ibi ngibi ati abagabo nka sko baba bagomba kugira ibi ngibi do kigabo cyatangiye kuniga nde mama w'abana babiri urebe filime witonze kibanje kumumuniga kimusiga aho ngaho urebe filime kibanje kumuniga kimusiga aho ngaho nyagasani gifata iki cyafashe petroli nimba ari na essence cyangwa mazutu kimusukaho kivayo bakikibwira ngo abagabo nka papa wawe nkawe ntago bafite andi mahirwe yo kongera kubona ibyishimo nanone urebe filime witonze yaza yafata utwana nimba ari adusiga hakuno no muri aho mama we yaramurambitse acana ikibiriti. Let's wake mommy up. Yega ducane mama wanyu. Do. Kigabo cyabeshya abana banyu ngo reka tubyutse mama wanyu. Cyabeshya abana ngo reka tubyutse mama sharaje abyuke. Kigabo gifata ikibiriti kiramushubika. Nuko nguko byagenze byose. Urebe filime witonze. Iki ni cyande. Iki kigabo ni cyande. Rebe. Za filime z'ubwenge. Kigabo kirangije. Kimaje gukora ibyo gikora, kirangije gutwika ibyo gitwika. Kiratebeje shawdo wagira ngo ni iki? Pastor batebeje shawdo. Wagira ngo umuntu w'inyangamugayo arangije ashiraho burike. Arangije ashiraho burike. Banza kuramo ibiri. Wabyumvishe ibyambaye bo bana banjye. Abana bari bahari. Ati zino mwovu zose mwagize cyangwa se mwahuye nazo niwe. Ati mwari muri kugerageza kunkura mu muriro murashya. Urebe bari bakira abana ntago babyibukaga neza. Ati wewe ni wowe wari kugerageza kunabara cyane ni mpamvu wese ushya mu maso. Urebe filime.
mama urabizi Rebe You always been my big girl racing. Risi urabizi ko buri gihe wahoze uri umukobwa wanjye nkunda cyane Rebe Came out first, screaming bloody murder. ati niwe mpanga yaje bwa mbere urira Born that way. Rebe kumva uyu nguyu niwe gakuru yavuye uyu nguyu Something I need to ask y'all to do, but ati mwembi babiri bisa nkaho ari ikintu nshaka kuko mumfasha wumva amagambo witonze ya mukecuru I don't know if y'all up to it. We ati ariko ntabwo mbizi nimba murabishobora to it. wumva turabikora mama We can do anything. byose twabikora byashoboka urebe We strong. turakomeye Strong now. ntabwo dukomeye nayina rebe I'm gonna keep this real simple for you. atereka ibi ngibi rero mbiborohereze sibyo Make your daddy dead. wumva amagambo y'umukecuru make your daddy dead ati ndabasabye ikintu kimwe papa wanyu mutuma apfa Dead. mutuma apfa Dead. apfe And everything around you. ati nabyo byose Dead too. afite mu birimburi wumva amagambo y'umukecuru Think he took up with some bitch. ati muzagende mwice The body. umubiri we Like he did me. nk'uko yabinkoreye muzamwica nk'uko yabikoze Like he dead. ati kandi muzamwica babaye urebe filime mu yandi magambo ati ndavuga urupfu rwa nyarwo real day urupfu rwa nyarwo rwo azapfamo See, now, see, it's it's kind of it's That's not some. Mama. mama icyo kintu rero We respect twe turubaha that you dying and all, rebe but ariko urabizi this seem a little crazy. ibyo bintu bisa nkaho ari ubusazi Life on fire in front of her kids, then abandoning them, changing your name, and starting another life like nothing ever happened. atari kwibaze umugabo urumva ni papa wanyu ureba ibyo yadukoreye yaragiye noneho kurenza byo aragenda atangira ubundi buzima bushyashya yitwa amazina mashyashya ibaze nkaho nta kintu cyabaye yakoze we Okay, you got a point, ariko ufite ingingo but gusa ariko ibintu uri kutubwira ngo dukore you sure you don't want to just ese ntabwo ushaka give nko and kubabarira forget? nko kubyibagirwa byibagirwa ibintu byankoreye bana wanjye Pull this blanket off of me. bino bintu biyunguye mu maso sha banze nivuganire n'abana banjye urebe filime witonze ngo mbabarire umusenzi ndebere uko bangize urebe filime witonze basabye ko bamukura ishuka ndebere uko bangize ariko mwana wanjye muri kubibona Peace. nta mahoro mfite wumve amagambo nta mahoro I know he's gone. nta mahoro mfite ntaramenya aho yagiye urebe filime witonze nta mahoro mfite ntaramenya aho yagiye sha urebe Can y'all do barabirebye urabona ibyo mama papa wanyu yankoreye ariko this one last thing before I die? niyo mpamvu nayo mbasabye ikintu kimwe mbere yuko nanjye nipfira ngo mve kuri iyi si urumve Tell us where to find him. mama wowe tubwira aho turamukura gusa tubwira aho turamukura mbere ko tunikorera gake gake urebe hakunino baje hakunino ibyo babonye barumirwa do bibazaga ngo ubundi mama wacu kuki ataza kutureba byagenze bite bamubonye bakuze kandi bamubona ari muri situation mbi rebe Seeing starting to think Anaya gonna keep up this little weak ass silent treatment for the rest of her life. She's starting to think Naya like being perceived as a weak ass bitch. ntabwo nshaka mama wacu atekereza ko turi abantu No other explanation badafite imbaraga behavior when we got shit to do. niyo mpamvu tugomba gukora ibi ngibi While Naya wondering why Racine ain't smart enough to see she being used. ni I think Racine content to be a dumbass, reactive ass bitch who ain't got no sense. If I'm dumb, you dumb. And if I'm nka nimba nadaminzwe nawe uradaminzwe you weak. nimba ndi umunyantege nawe uri umunyantege Come from the same cell, bitch. natwe twaturutse kuri
mu bici imwe ubwo bivuze ngo duhuje mama nyine twese twaturitse hamwe nimbura uri umunyantege nke nanjye ndi umunyantege nke reka tubikore. Come see us in all these years. And now this. You know good and well you would have shit yourself if she'd have come see us when we was kids, looking like that, talking about I'm your long lost mama. She stayed away because she knew it was best for us. Ati yagumye kure yacu kubera ko yarazi ko ari cyo kintu cyiza yadukorera. Wumve. I don't know. Nje ntago mbizi ibyo ngibyo. We ain't got time for this, Naya. Ntagiye dufite. I am. Wumva we. Ntago turabicanye wumva nje ndiwe. Rasa yatamubwira ngo nje ndiwe. Don't worry about all that. Wishe ndetse wajya we nubyira ikibazo. He the one responsible for everything bad that's happened. Ibi byose papa. Yadukoreye ni ugomba ni wo responsibility yabo. Ugly. The stairs, every fight. Imagine what our lives would look like. Reba. Would look like if he hadn't done it. Ese nga uri kwibaza iyo ataza kubidukorera ko twari kwa twimereye. Uri kwibaza iyo ataza kubidukorera ko twari kwa twimereye. Urebe. Ate imagine ukuntu yari kuba ameze do. Uri mwiza nante. Don't live with ourselves if we do this. Better. Shit, this purpose, this destiny type shit. This is ours, Naya. I can feel it. Ibi tugomba kubikora mwana wajya n'ingenero ryacu. Kill it. Gusa ko nta muntu nigeze nica. I'll do it myself, but I need you to at least keep me company. Nta kibazo wewe nimba utashobora kwica nge ndaza kubyikorera ariko nkeneye umuntu uri buze ku company cyangwa se uri buze kumerekeza akaba ari iruhande rwanjye. Until I get there. Bebe nkwereke tunikorera. Wenda umva ugifite n'ibintu bw'ubugoryi mu mutwe. Abakobwa naribi. She made us, so yaratubyaye natwe tugomba. it's kind of like God. Ni nk'Imana kuri twebwe. You said. Nkuko wabivuze. Yego. Yep, and we ain't finna leave God hanging, right? Kandi natwe nago twakanga ko Imana iduhobera. Sibyo? You ready? Uriteguye cyangwa ntabwo witeguye? Tubikore cyangwa se tubikore? Yup. Good. Reka tubikore noneho mwana musa. Do this. Ibi tugomba kubikora. We gonna do it right. Tugomba gukora ikintu cyanyacyo. Ahubwo se dutangirire hehe? Took up with after he burnt us up. Batangiye kubika amagambo ya nyina. The name of Divine. Ati hari umugore witwa Divine. Rebe, hari umugore witwa Divine niwe wenda mwabasha guheraho mukajya kureba ibye. Katuroreka cyatangiye kanakomeza. Abana bagiye guhorera mama we banahorere ibyo se yabakoreye byose. Katurore bakise is good is hey. On Perry Street in an ugly ass house with purple steps. Can't miss it. Oh, this don't feel right. She didn't say it was a church. Ana hako ni ko ajya ni ku rusengero ra. Hallelujah. Rebe. Gaje gushaka umugore ngo bita Divine. The spirit of wickedness is leaving this boy. Ati myuka mibi bavemo bive muri aka gahungu. Do. Yinjiye hako nino. Yinjiye mu rusengero bari gukuramo abantu imyuka mibi do. Imyuka mibi ive kuri uyu mwana turayirukanye mu izina rya. Yes. Go. Hey. In this room, saints. Ibintu byose. Is the devil. Hako. Bangaba kureba kuri yasema abantu. Ndi kucyumva oyi. Tu, ye mu rusengero. You ain't shit. Ati kibi kikuvemo, ikibi kibavemo. Oh no. Nani, bini bikira. Mugore kugira gutya. We have some guests. Ziko dufite abashyitsira. Hello. Yem. Y'all make them feel welcome. Muwakire sha. Rebe. Baje wakunino. Uyu mugore nimba yita Divine sinzi. You ought to let Mother Divine baptize you. She'll take and knock them things right off. Knock them right off. Ni kanze moyo. You ought to let Wumva umugore ukuntu avuga. baptize. Wajya ni kirara do wajya ngo no. She can knock them things right off. Umvishwe uyu mugore. Ni umukecuru hakunino. Like she knocked off George's sleep apnea. And he ain't got to lay on the porch no more.
Reba rero urashaka iki? Mikuremo ibintu banze nganire n'abana sha. You're his girls. No, muri abakobwa be. Genetically, anyway. Nkuko bigaragara turi abakobwa ko ntago tumuzi. Ezekiel we. Have sisters. Hano n'abashiki bawe. They look like they're in the world. Oh, don't be judgmental, son. His girls in my place. Dore bana abakobwa bari mu ntoki zanjye we. Told you that I was with him during the trial. Ati rwose mama wanyu yarambwiye ko tuzahura. Yes, ma'am. Reba Must find it strange I take up with a man been accused of such things. Well, that's your business. Nani ibyo ni ibyawe. Just want to know if you could tell us where he at. Twebwe turashaka ko tubwira ahari ibyo ni ibyawe ubyimenyere. Let me tell you, girls. Reka mbabwire mwa bakobwa. He was so broken. It was all he could do to get up in the morning. Came to me a mule and calf. But he was a bull after I was through nursing him. Ati uzi ukuntu yari ameze. Sasa hako nino uyu Divine ninde uno Divine bisa nkaho ari wo mugore wa kabiri papa we yashatse anabyara n'iki cyane kigihagaze aho ngaho. Iyi ni impamvu uyu mugore yari ari kumubwira ngo suhuza abashiki bawe half sisters bashiki bawe ku ruhande rumwe. Hey. And then he said he had to go. But before he left, ati yaragiye ariko mbere ko agenda he kissed the palm of my hand yamutomye ku kiganza and promised he'd be back for us. aradusezeranya ko azagaruka And we'd be married. tugahita dushyingiranwa. So, do you know where he went? None se uzi aho yagiye? Oh, I don't know. Ntaho nzi. Where do all the good men go? None se uzi aho ubundi ninde ubuze hano bagabo beza bajya? Rebe We don't know, miss. ntago tubizi nyine. I kept his stuff for him. Gusa ariko hari ibintu bye nasigaranye hakuno. Hari ibintu bye nasigaranye hakuno. Urebe filime witonze. Ikigabo cyaragiye nyuma yuko gikoze iki gitwitse umugore gitwitse n'abana gije kwishakira undi mugore. Do umugore You find him. ati ni mumubona umva amagambo witonze. Tell him Mumubwire wumve Divine kept her promise. That's right, mama. ko Divine agifite cyangwa se kimubikiye isezerano cyangwa se agifite isezerano yamusezeranyije. That she's still in a white dress. Uzamubwiye ko akiri muri ya kanzu y'umweru yambaraga. Beating at the devil. Ari kukwirukana imyuka mibi. Ever faithful to her man. Ever faithful. Yes, Lord. Tell her about the church. Ati mubwire ku bijyanye n'urusengero wumve. Uyu mugore wako nino azi ko ikigabo cye ari ikigabo cyiza ari nka cya Zacky nyine ari ikigabo nyine cy'ikigentro kitakora ibintu nk'ibyo. Urebe Tell him Divine says it's his when he returns. Yes, sir. ati uzamubwire cyangwa se uzamubwire umugabo wanjye numubona ko nagaruka nzahora nduwe. That's my daddy. How long ago he leave you? None se amaze igihe kingana iki I was yaragusize? pregnant with Ezekiel. Yansize n'uwitse Zacky uno musore. You've been sitting up waiting on a man who left you pregnant? A man who just got through setting his wife and kids on fire? A man who ain't tell you where he was going? None se ni gute wewe waza wa mugore ukavuga ko umugabo wari umwana mwiza umugabo wadutwitse urumva yatwitse ngiye na mama wanje na murumuna wanje wumve That's the man you akagusiga utwita waiting on. utwise. Bible says I can see Uzi nawe neza ukuntu Bible ivuga that you're septic with anger and the spirit of devilment. And I can see that he laid that dick right. do. Cause that's the only reason that I be sitting up waiting on a man. Bidatinze. Scene can keep her mouth shut sometimes, just sometimes when it's a lot at stake. Look at them. That's a damn cult. How we gonna find out where he at now?
Yesu ubundi turamenya aho ari amupapa wacu gute mwana? Cya kigabo turamenya aho kiri gute? Ngewe mfite umupangu. What's that? Cyo ni igikize. Looks like an address book to me. Kirani nka dress nakuye mu bintu bye cyaje aduhereza ibintu bye. Do. Bisa nkaho ari Erega nitwe bakobwa be ba mbere rata do. Baje wako nino. Hari address cyangwa se hari agatabo yasizemo. Sike. Uyu ni umucamanza we mukuru. Bara abakobwa n'abana babi. Dore bajyanye n'agatabo kanjye baragiye. Do. Bajyanye agatabo kanjye baragiye. Nkabi Devils nimba Devils ari ibiki do ni ibitotse gusa. Gonna kill him, twin. Nuko turaza kumwica rero. Remember you doing it. You know what I mean. Urabizi ko wambwiye ko ari wowe uzabyikorera uzamutwika cyangwa se uzamwica atari ngewe yego. How should it go down? Ni gute turabikora rero? A gun. Turakenera imbunda sibyo? A gun? Imbunda? Where you gonna get a gun? Imbunda arayikura heza. Steal one or something. None se yo hari ikindi tutayibye hari ikindi twakora. Baje bakoni. No good plan. Nano upangu ntabwo uri bucemo fresh tu. You should just do it quiet. Poison or something. Poison is a punk ass, bitch ass way to kill somebody. At least he'd be dead. It won't be a Ese mwana twamwicishije uburozi. Uragira ngo tumwice nkuko mama yacu yabitubwiye ko. lot of blood. I don't like blood. Tumwicisha inyundo se cyangwa. Rebe. Cyatuma kubita ibuye mu mutwe do bari kugenda baganira. Cyatuma uruhamishe mu mazi banza somenyere. Bari kubitekereza umva ndabizi. We'll push him off a building. What if he grabbed Turamufata tujya hejuru nka hejuru ya barricade tumusunika gwe hasi. one of us on the way down? What if we knock him out, then push him off the building? How hard do you have to hit someone to knock him out? I don't like it. You don't like none of it. See, we Urabizi? Twe ntabwo turabicanyi. Try to kill our mama and a mama who wants to kill that man. None se twebwe urumva turabicanyi twe turi kugeza kwica uwishe mama wacu cyangwa se wagerageje kwica mama wacu natwe ngatwice urumva twe turabicanyi se It's in the blood. Nibisanzwe. I not lawyer. Rebi. Chuck Hole does it all, y'all. Slip and fall, let it brawl. You in trouble? Chuck Hole's got your back. Wall, dog, maul, he'll. Nibichele cyo kigabo bagiye guhiga do. Umbaze. Chuck Hole. Think you're not getting beat up? Ebe. What you gonna do with that? Take your sock off. Iki ngiki cyo gutikoresha cyo tegereza urebe. Kura iso yisi rya uri mesori. Kwashi so gisi. Is that you not funny? We don't know what we walking into. Bakobwa na marine shawo do. Mukobwa afashe so gisi zirikamo ibuye. Nibiba ngombwa ndari mukubita abantu. 1, Yaje. 2, Kabiri. 3. Gatatu. Is that gonna be all for you today, love? You want me to like elbow you or nothing? Hari rupitiri wako nino. See you Thursday. Tuzabona ni kwa kane. Chuck Wendell Hole is a man with no tongue in his head. In the years since the terrible incident which has taken his tongue, Ati rwose uyu mugabo ni umugabo turi kuganiraho utavuga nta rurimi afite. Enlisting the services of a woman skilled at inflicting pain. Gusa ariko ari mu bubare buti bamworoye nawe. Someone will come. Gusa ariko yarabizi ko hari umuntu uzaza akamutabara. When that someone comes, ati uwo muntu nazaza. He intends to be ready. Azagera nkaho ari ready. Umugabo nimba ari ndi.
ni za adresse za umugabo aho zabajyanye ni kuri iki kigabo do. Yiramandikiye ngo you have to tell me. We'll see. Turaza kubibona naribi. Turaza kureba. If you could tell us where he at. Twe turashaka kutubwira aho uriya mugabo ari. Do you know where he went? Wenda wabuza aho yagiye se? Ni ku inshuti yiwe. Ikigabo ntabwo kifungo ntabwo rurimi gifite, yaje bakuri narandika. Yarandika. That ain't for you. Ati rwose bwanyu yaragiye. You to decide. Right now, you're the only one standing between us. Uyu ni wowe wenyine cyangwa se uturi hagati kugira ngo tumugereho. Ntumutera ubwoba rero, reka yandika ibyo ashaka byose, twe turaza kwikorera mu kuri. Mission yacu urabizi. Rebe. Go home. Get yourselves into a trade school or a community college. Maybe take up with a sporting young man, ambitious if not handsome, and live out your lives with as little misery as can be. Sasa ndayangura ko umugabo yabandikiye mwebwe mugende mu rugo muryame musinzire mubyuke mujye ku ishuri mugende ku ishuri mu gushakira duhungu nyine twakwiriye two best friend boyfriend bwanyu. Manage giving your plight. Do. That's it. Ibyo se nibyo bashaka kutubwira. Nicyo nababwira nta kindi. Mugende. Kigabo niba cyarabimye amakuru cyo bafite sinzi. Twin we. This fool gonna tell us something if I gotta beat it out of him. Iki kigoryi cyaza kutubwira ibintu cyangwa nze kugikubitira hako nino. Ibi ni bibiri. You ain't afraid, huh? He offers himself to the stranger. I don't like this, twin. As if a lamb to the slaughter. We could just go. Reka tugende. Shut up. Do. Yagikubise ryabuye. What'd you do that for? I don't know. Ntabwo mbizi. Do. Yagikubise ryabuye. Man. Seemed the only way to get rid of them is to tell of the unfortunate incident that has taken his tongue and his will to practice criminal law. Ati ndabona nta kindi kintu nagomba kubikora ari ukubabwira bano bana kubera ko ntago bari kuva hakuri n'abatamenye kuri. Icyatumye ururimi rwanjye ruvaho. Celebrating the verdict. Rebe. How he'd smiled quite a lot. Such bright white teeth. Ati yarasekaga afite batangiye kutubwira inkuru. Yarasekaga uwo mugabo. Yafite abakobwa babiri b'imanga. Afite n'amenyo yese umweru dede. Aravuga ngo ntawe cyaba ari igitekerezo cyiza. Nituramuka tugiye tutararangiza. Igitekerezo cyacu do. But a man like that. A man like that can tell. Do. Ko niko byagenze. Kigabo kirangije ati ngo ntabwo cyashaka ko agira indi muntu umenya ibyari biri hagati yabo babiri. Cyamusekuye umutwe kuki kuri vora y'imodoka kiragenda. Rebe. Fear that it would wag, he took my tongue. Ati nibwo papa wanyu yahise ankura mu rurimi. Hey, just ripped it out your mouth. Nkuko yo. He will be back for the rest of me. Ati nubundi azagaruka andangize. I've been preparing to die well. Nawundi nanjye nari ndi kwitegura gukora iki kwizipfira nanjye. Ntago mwana uzapfa. If you tell us where he at. Numbwira hari ntago nawe uzapfa. Rebe. Papa wawe. Ati ni ubugoryi ariko muzamukunda nimubana mu maso mwana. Mu maso nyine wagira ngo ni umuntu mwiza n'inyangamugayo. Rebe. Cyagumye bandikira. Nta rurimo afite.
ati mwe mugende mwitwararike whether this is his most noble or cowardly act. Ibi hari byabandikiye hakuno ino. Hari byabandikiye urabizi. You father had two more. Niko yabandikiye. Abandi bahungu babiri papa wanyu arabafite. Mubimenye namwe. Kandi nabo batwin. Umva ukana ariko umugabo yarababwiye ngo mumenye ko papa wanyu afite n'abandi bahungu babiri. Nuko namwe muri aba twin babiri b'abakobwa. Wari kugenda bankura urumogi. Utagira ngo uriya ni itabi. It goes. Out of the shadows, barrage of which tongue culprits. Bagiye guhiga nde? Bagiye guhiga se. Kura urumogi gake gake. What's wrong with you? Like how you been acting. Oh, pull over. I said pull this shit over. You've been looking at me funny, like I'm the monster, and I'm sick of it. You got something you want to say? You enjoying this shit too much? Mwana kubyinjiriramo ibi bintu kubyo enjoyingamo. Twin. Mwana urumva ariko kwica umuntu wabishobora cyangwa uracyari gukina? Ain't we been killed, Naya? Ntabwo twiye twica abantu sibyo? We've been killed, Naya. You want to Wumve? enjoying this shit too much? Mwana kubyinjoyingamo bene bintu cyane. You finna go kill somebody. Ati nimba we wumva nyine ari byiza kwica umuntu. Twin. Nk'iki? Ain't we been killed, Naya? Ese twe ntabwo twezaga kwishwa Naya we? He? Ne twe ntabwo twari dupfuye. Wajya ugabanya ariko ubugoryi twini we. We've been stepped on again and again, and he did that. What? He feels sad. Uri kwactinga nka wajya ngo naguze ibyo dukoreye twebwe. About giving him what's coming to him. None uri kugira ngo nitubona tumiyambire. Tumwe ngo warakoze tumuyambire. Yebi. Ni Ania. Reba gutya. Baby. You always want to go right up to the edge. Feel like it's Naya's job to catch her before she fall in. Mwana chira mwana. Baby. Bafite kuntu bene ukovu basigaho nimba ari ibiki. Nimba ari akabarafu nimba ari ibiki. Bikareka kuba aryo nyine. That's why. Mwana urarakaye cyane. Wese ntabwo urakaye. We ntabwo ufite umujinya ntabwo uri mad. Arabaza. Mujinga wadukora ibi ngibi byose ariko turi abantu ugira ngo mubone. Somebody they ugly. Rebe. I want to step on something for once. Ati ndashaka kumva. See what it feel like. Ukuntu ibintu biba bimeze nanjye nibasha kwica umuntu mwana. Feel good if everybody else keep doing it. Ati nje mbona abaseki bari bagumya gukora ibintu bibi tukabikorera ariko ntago numva nkaho twebwe nyine ntago njya niyumvisha twebwe nk'abantu beza iyo dukoze ibintu bibi kuntu biba bimeze. Iyo isi ndashaka kuyumva nanjye. Urebe. Dasobanura shawe. The foster daddy used to snap the belt at us. You wouldn't know us, that was you. Because you laughed every time he came down the stairs, so you'd always get a whooping. He the first person I killed. You ain't kill him. He had a heart attack. He had it because he kept... Man, yari afite heart attack ntago yigeze umwica abantu. I knew it would kill us. None se ubwo ugira ngo ya heart attack ni ndwaye muteye si njyewe. Reba baraseka bari gutera story. Bari kuganiramo gake gake. Rebe. I gotta pee.
kanjye kunyara nanjye kanjye kunyara agarapi basenze ntabwo bari bigisha uduterime koko kandi ubu ngubu namwe yaje gukora pi muzavuga ngo ntabwo mba naraberetse ntarababwiye utuntu tw'uduterime bakiraho hari yaparitse hari yaparitse urebe filime witonze uyu nguyu azamura gutyo gake gake azamura gutyo gake gake ni Ania hari ikigabo kiragufatiye inyundo gutyo urebe ni babiri baritegereza neza kigabo kimaze gufatira inyundo cyaje hako nino urebe filime witonze cyambaye ibintu by'umukara kikwije cyagufatiye inyundo kiza hako nino do nimba cyamenye gute ko baje niba icyari cyande cyagufatiye cyaje hakurino cyica imodoka yose no gicomora ibitsinga zicomora ibiti we barirukanse bagezemo ubwoba bagabe bariruka mamaguru we mwana yani imodoka yacu mwana hebi do barirukanse kwirukanka cyaje kirashaka kubica do kirashaka kubica gifite inyundo urebe gifite inyundo kigabo ntabwo turakimenya neza cyaje bangwe yaje hako nino baritsimba hako nino cyaje gifite inyundo cyambaye gutyo ndabamena imitwe iki ni cyande urebe filime witonze so uyu nguyu wari ufite n'ibintu by'imitato ngo ngiye sinakica umuntu do ariko aba bana do kivayo Nana, harukwegura amaso. Go. Jya urya kureba hejuru ye. Kivayo. Do. Kibona amaguru. Kivayo. Cyaje. Kirabashaka iki? Urebe. Tini cyande. Kigesha. Yitsimbya hako nino ibuye do gisunika hako nino baragifungirana iriya moto yawe turayitwara ahubwo baragifungirana bagifungiranye rebe kikuramo mask. Wait, what's wrong with you? So y'all think y'all just gonna kill him? Utagereza kuri murajya kumwica sha. What? Just chop him down. That's what y'all think? Mutagereza ko murajya urani papa wanje mwamusenzi. Man! So y'all think y'all just gonna kill him? Mwabimuze ko mugiye kwica papa wanje? What? Ngwiki? Chop him down. That's what y'all think? Ibyo muzi ko mugiye gushira hasi papa wanje sha. My daddy. Man! My daddy mine. Papa wanje sha. Umugabo wankujije sha akangera gutya wamzaye. He who made Ezekiel. Ya ndemye cyangwa se yambyaye ndi Ezekiel sha. So y'all think y'all gonna kill? Murategereza ko murajya kumwica? Mugiye kumwica? Umene cya Ezekiel cyatana cya kuri wa mugore wundi yishakiye umusaza do yaje hako nini bana. You ever want to scrape your scars off? Ntabwo ujya wumva ariko ushaka nko gukora ibyo bikomere ku maso yawe bari kuganiramo. I don't know. I'll be wondering what I look like. It don't do me no good to wonder. Rebe hako nino. What we gonna do about them other twins?
Bose turangira tugiye kubikora mwana cyangwa. I said Ati Imana yaravuze ngo destroy everything around him. She said we umva amagambo nyine mama wawe bari kumwita Imana. Ati kubera ko ngo mama niwe watuzanye ku isi niyo mpamvu rero tugomba kumwita Imana. Ati Imana yaratubwiye ngo tuzamurimbure tumurimburane n'ibyo ari byo byose afite. Ati yaravuze ngo tuzakora ibishoboka ntago yayi tuzakore n'ibidashoboka. She said we could destroy everything around him. Ati yaravuze ngo twarimbure byose. Well, if they ain't think like that fool, they ain't gonna give us no choice. They innocent. Nyine. None se inzira karengane z'abatwini b'abahungu babiri turabarimbura cyangwa wumve help being his kids. Nye abana be Be innocent. Abana be nabo ntago ari inzira karengane sha si bo babyaye nabo turabarimbura. Stop that. They ain't done nothing to us. Rebe sawa Look. Reba hariya mwana babonye amazi. Oh. Do babonye amazi. Wait. Twini we. Yeah. Yego. This kind of feels too good to be true, don't it? Wait. Wumve Twini we yego. This kind of feels too good to be true, don't it? Ati hari nk'ikintu cy'ukuri tugiye tumenya ariko. Uyiki? Do. Hako nini? Bidatinze bafashe bisi. Wako nini ariko mwana ndabona yo turaviramo. Hariya muri Amerika rega ni igihugu kinini do uragenda ukagenda. Ebana. Nika tuvire wako nini tugende n'amaguru. Rebe shabuzi nko wamakabanza hariya ahantu ariko nkiturira ahantu nkariya sha ire nk'utuzu ariko reba nk'iyo nzu ariko uri kubona ariko nk'iyo nzu ariko ukuntu bimeze ndebera ahantu iri hajya nk'uwamakazi wako nini ugira ngo ntiyaba nkoreye umugesha umuti reba iyo nzu ariko reba ibyo biti reba aya mahumbezi reba aya mazi reba ukuntu inzu imeze. Do twins mwana boys in that beautiful house. Ati rwose afite abahungu babiri batuye mu nzu nziza. Lives of comfort and strife. Each deals with the confusions of life in his own way. Do waje wakunina. Scotch masks his vulnerabilities with wildness. Do bari kwingarura urumogi do nyine hariya muri Amerika urumogi ni nkaho nyine ari nk'iki ari nk'inzoga twavuga nk'inzoga hako nini do bari kwibariya gace their mother Angie is ati mama wabo Angie doing exactly what she's always done, wiping and dusting and polishing. Ati rwose bari gukora ibintu byose abari nyine abantu bakora bashira isuku nyine imbere babandi bahora bashira isuku imbere nyine ku buryo barataho bumva ko nta kantu na kamwe kabo kangirika cyangwa kasa nabi. And scrubbing every inch of their very nice house exactly the way he likes it. Do abari kugenda sukura ibintu byose nyine abyaranjiga fresh. By material, his leather to the left, gaiters to the right, his neck arranged by color, the slacks by brand and the shirts by fabric. He has made it very clear the importance of honoring everything in its rightful place. Ati kandi ni baba ari muri babana bakunda ko ibintu byabo biba biri mu murongo abishakamo. Harabakomanzi. Do Nubikore. Not today, Angie, apana uyu munsi. Not today. Apana uyu munsi. Angie's choosing a new path. Rebe. Do tuntu tuba turi ku murongo uyu mugore do rebe hanjye ariko niyo wumva hari umugore tuntu turi ku murongo wampana ibintu byo ku hakunino badatinze do
bari kwinywera urumogi do gake gake mwana urabizi undi ari kwinywera akantu k'agashampanye ni mama wabo. Pretty. Yiza hari indoro ikubwira ngo hoja irandoro bayita ngo don't si ubibonye se? What I think is for. God gonna get her blood, I guess. Mwana ibi ngibi bari fresh mwana ibi bari fresh. Bano babonye intwaro umugore yaje hakunina. Angie would hoist her own suitcases into the trunk. Reba. Not today, Angie. Angie pano uyu munsi. Apana uyu munsi ntabwo wagenda uyu munsi. Bisa nkaho umugore nawe yahuye n'ihungabana. Get out here now! Do. What happened? Mama byagenze bite? Head back, are you good? Papa aragarutse we. No. I just need you. Oya ngenda bakeneye. Get my bags to the car. Muce bino bikapu mu modoka yanjye. You being all hysterical. Wait, why do you need all these bags? Urasize baga zose. We mukore ibyo mbabwiye. What we supposed to do for dinner? Kuri dinner turakora iki se? Niba abana batazi no guteka kuri dinner turarya iki? Angie's plan is to get herself to Yucca Valley by night. Ati rwose uyu mugore nuko yagomba kujya kuyaci iyo chivari. From there, Nijoro. Vegas, where she'll gamble no less than $300 of the $11,000 she's managed to scrimp and save. Ati rwose uyu mugore yakundaga no kuguraboringa kubera ko yaguraboringaga amafaranga ageze muri za miliyoni na. Without his notice. After out a bit, she'll make her way to Connecticut where a new name and job are waiting for her. Mama. I love you. Ndakukunda urabizi. I love you too. Ntabwo ndakukunda abana banjye. Now go inside. Go on inside. Mujye mwimbere sha. Mujye mwimbere. Reba. Like rain falling on a window pane. Tears came to my eyes when I asked her name. Make me holler when it finally came. Said all the children born out of me will remain. Was like Do. Ari kugenda haro yahuye nabo mu nzira. Hari abo yahuye nawe mu nzira do. Bamutegereje mu nzira. What in the world? Hegisi. Hello? Yem. It's me. Ngavire mu nzira se bana. Muve mu nzira. Bitch thinks she's showing. Ya bitches zikiri kubwira nde kuri yasha. Muve mu nzira sha. Say something. She gotta come to us. Ari buze kuza. Please. Ari buze gusohoka mu modoka ndabizi. Byihorera ibyo ngibyo. Bidatinze umugore yasohotse mu modoka. Kugeza I'm running a bit late. Man ndi gukererwa murabizi. Is everything okay? Byose bimeze neza cyangwa? Nimba ari n'amafaranga mushaka ndabaho twese tumeze neza. Uratuzi se cyane? Am I supposed to? Ntorose nagombye kuba. His first ones. Who? Turi abana ba mbere. His first kids. Turi abana ba mbere. Ba mbere bandi. You're alive. Muracyari bazima. Dead or something? Uri kubona tumeze nkaho twapfuye se cyangwa turi ibindi? Oya. He said you got burnt up in some accident. Yaravuze ngo mwese mwapfiriye mu mpanuka murasha. Pay child support. Are you here for child support? None se muri hakuri do mushaka indezo basi cyangwa se muri mushaka tubafasha cyangwa? Mufasha abandi. Dore ko barebanye. Ariko wakira mwiyumva mwiki. Do. Akira. Ino Chanette ishobora kubarimbura. Iyi ngiyi bayita niyo Japanese akoya. Japanese akoya. Urebe, iyi ni ishapure. He wants your pearls.
we ntabwo dushaka ibyo bikomo byawe mwana. What's what I have to offer? You know. Ibi ngibi nibyo byonyine nabahereza ujya. Laying up in that big old house that looked like a castle. My mama been in a bed. Ati urabizi wowe wituriye muri cya kizu cyawe cyiza mama wacu aryamye ku gitanda. Wasting away. He burned up most of her body. Ati rwose dore kureba ibintu yadukoreye papa wacu yaradutwitse. Atwikana mama wacu. So sorry. Mwana tubarire. Ntabwo nayimbize. Ntabwo nayimbize rwose. Hope you understand me when I say that he lied to me. Ati ntabwo ikibazo mwe ntabwo bibaje kunyizera ko nanjye yambeshye. You knew he was lying. Oh no. I didn't. Wewe ntabwo nayimbize ko ari kubeshya. Who this heifer thinks she fooling can't even lie straight. Oh no, seeing she could be telling the truth. Ati wenda wari wasanga ari kuvuga ukuri uyu mugore. Was sitting up in that nice wewe wari wituriye mu inzu yicariye mu kizu cyiza with a pool while third foster daddy was licking his lips anytime I came into the room with my shoulders showing. Do umbarire I have to get away. This is ain't it, twin? Not my car. No. Hey, imodoka yanje we. No, give me the key. Mwereza n'ipfunguzo shawa mugore we. Got him. You gonna come and steal from me because of something he did? You Nese mushaka kunyiba kubera ibintu papa wanyu yakoze. Pack of animals. We ain't animals. We on a mission. Ese muri inyamaswa oya. Turi kuri mission mwana. From God. Turi kuri mission twatumweho n'Imana. Imana se yahehe none. Imana hey. Mama wacu. Hey mama wanyu. I'm not gonna let you mess this up for me. Ntabwo natumye no modoka yanjye muyijyana. Plan this. I deserve this, okay? Listen. Reka mbabwire. Comes home and I tell him that somebody took the car. Do you know what he'll do to me? Ati uzi ntaramuka aje mu rugo nkababwira ko banjyana imodoka banyibiye imbaraga ibintu ari buze kunkorera. Our mama. Mama se wewe urabizi. Never had a shot like the one you got. It is not my fault. Ibyo ntabwo ari amakosa yanjye. Your weak ass ghetto trash mama got burnt. She should have left. Yagomba kuba yaragiye ajya he cira igikororwa kimwe cya seriye kimwe cya seriye ariko do Excuse me. Yeah. Do. Wait a minute. You spitting, bitch? You spitting? She spitting, twin? Uranciriye. Ndapfuye none abana baranyishe. Bitch. Oh, this bitch spitting. Ndaciriye bitch sha. A woman that knows her worth will leave. And if you were smart enough. Do. Ibuje. Smart bitch. Say we smart. Say we smart. Turakugurukana ahubwo do. Do. Bingibi uyu mwana ariko ari kubona do. Ntabwo ari akarara do. Afite ihungabana do. Ntabwo yaramenyere kubona ibi bintu. Do. Bisa nkaho uriya mukuru yarabimenyereye ibi ngibi do. Yagiye ku muntu arakubita shawo. Twinerekera ariko. You better be lucky my sister here. Bougie bitch. Mwana bitch agomba kubona ibi ngibi mwana. Rebe. Yuzuye amaraso. Ugiye kurwara se cyangwa? You ain't do anything, so you cool. It's all on me. Mani wewe ibyo byose wakoze wabikoze. Ibi ngibi nanjye nijye ubikoze. Girls. Do. Yagize ubwoba. Mwana. God don't want. Imana nibishaka. Imana ntago ijye ishaka ibintu bitari amaraso sha. Do. Bidatinze harabasha. Ndaje mukanya. Iyo. Yebe harabasha. Kingura gutya I know you. Ndabazi se oya. Who's this? I'm racing. Ngiye wahita Risi. Anaya. Twins. Turi muhanga turaba twins. Oh shit. Oh shit, I think Dad did this. He definitely did. Uzikari papa wabakoze ibi ngibi ni wowe wabikoze. Come on in, girls. Nyine mwinjire. Rebe.
Ninja naribi. You can't just let random people. Did you see them? Man, wababonye? Twins. Aba ni impanga. Tripper twins. Bazita tripper twins. Dad promised the strippers, didn't he? Papa yadusezeranyije. It's our birthday. He always surprises us for our birthday. Man, it's queer birthday yanje. Our birthday isn't for another 2 weeks, so it's a little early. This has Dad written all over it. Man, it's queer byose byabyanditswe na vie. Baricara. Something feels off. Man, hari ikintu nje kitameze neza. They don't even. I mean, shut. Yo. Third door to the left. Reba. Man. Yangane. Do. Yeah, I'm gonna call Michael and Sean. Make this shit a party. This doesn't feel like... Reka duhamagaye Michael Chat tukore ikirori sha. Let me just call him. Oh my god, do you just wake up in the morning and brainstorm ways to be the corniest mother? Wewe muhamagare ibyo ngibyo byo. What are you doing? Basuri gukora ibiki? Let me have this. Shit, let yourself have it. What if Reka duhana dukore ikirori? Had fun in his house, Riley. Reka dukore party. Not our business. Iyi ntabwo ari business zacu we. Urumva ino parufe. Oh, you mad because of that lady? Nonese uracyari ufite agahinda kubera uriya mugore nishe? Uriya mugore wanciriye mu maso. Hariya muri Amerika ashaye umuntu mucere mu maso. Ni ikintu kibi cyane, ni ikintu ubundi hey. We ain't gotta go through with this. If we don't do this, who gonna do it, Naya? Nidutakora ibi ngibi ninde wabikora noneho Naya we? Stand up for her. Hari undi muntu uri mu kimbo cya mama wacu uramuhorera se? We ain't nothing but the hand of God. Ntacyo turi cyabwo turi ikiganza cy'Imana. Doing her bidding. Rebe, icyo ngicyo nicyo kintu ugomba kumenya. Trips. He probably wanted me to be back until the morning. Come on. Come on. Mwana, reka tubikore ibi ngibi mwana. Reka tubikore ibi ngibi. So. Guys, everybody know talking shit about God will get you killed. But you gotta promise me it ain't no more blood but his. Uransezeranyije ko nandi maraso turi bwongere kumena cyangwa? You gotta swear to God. Ngabe banza urahere ku Mana. Fine. So. I promise. Ndasezeranye. Swear to God. Ndagusezeranyije ku Mana. Swear for God. Ndagusezeranye ku bw'Imana. On everything. Ibintu byose. Go back on this. I'm gonna walk away, twin. Mwana, njyewe niwongera kubikora ibi ngibi ndahita nigendera mve hakurini. Sibyo twini we? You on your own. Wisigarana nyine. Let's just get ready. Reka twitegure bana. Hebe, reka twitegure. I'm a boss, he impressed, call it big goals. Drip so cold, Do. Raja muri party. Hey, where the strippers at? Zero stripper ni zawe mwana. Why your titties looking so big, twin? Mwana, kuki amabere yawe ari manini se twini we? Kuki yawe ari manini cyane byagenze bite? Bitch. Oh, dude. Yeah. It's Alice. Alice mwana. Hey. Sche. I don't know what I'm gonna do. Mwana, njye ntabwo nzi ibyo ndi gukora. A baby. Twin. Twin we.
You remember that time we got kicked out of fourth foster mom and daddy place? Cause I bust that boy nose. Wumve? Tini. You remember that time we got kicked out of fourth foster mom and daddy place? Tukavuga ngo tuza I bust that boy nose at school. Ukivuga cyaje shaka dukubita cyaje hungu ku ishuri. Rebi. Bure kwibukanya nyine. Bari kwibutsa ibintu bagiye bakora bakira abana. You know I got you. Urabizi ko buri gihe nahoze ndi iruhande rwawe ngufite mwana. Rebe. Barahoberana gake gake. Iyo filime witonze. Bavuye gutyo. Bavuye gutyo Bavuye gutyo do. Karashikaye bane. Hey! Iyo niyo show dushaka rata. So. Baratangira. Bimeze bite ka cyaje imbere. Brodo ari mu buyobe do. Bashizeho ryatara kugira ngo niba batanabona neza mu maso. Man. Bana ngwino ngubwire karaka kabisa ndagatahana. No. Hey, hold on. Let's try this a little bit. Yagwana musura. You, pretty girl. You face us, you keep doing what you're doing. And you gotta turn around. Wumva ukuntu iki kintu ari ikigome. Mwese mukomeze mukore ibyo mukora weho urusura rubi ugumye ubyinure inyuma. Ntuturebe do. Ni ikigo gishawe. Ubaje twini wanje. Alright then, gorgeous. Guess you dancing for two. My sister ain't ugly. Mushiki wanje ntago yarakaye, sibyo? Cyangwa se sister wanje. Yeah, all God's children are beautiful or whatever. Nyine abana b'Imana bose sese baba ari beza. Tu. Jaraboye show. Jaraboye. Matuta twiniwe ngo ajya byina arebe. Yarakomeje arabyina nakundi taturori. Yarakomeje ari imanyagura ibini bari kubikorera iki sinzi. Kumyabyina sexy do. Ari imanyagura umwana do. Niko. Gikira robe do. Maniga. Why you ain't out there with them? Kuki tari kumwe na bose mwana urebe? It's not my thing. Biranaga ari ibintu byanjye. Biranaga ari ibintu byanjye. What happened to your face? Ese nakubaza icyabaye ku isura yawe? Wambaza icyabaye ku isura yanjye? Mbabarira ariko nimba. I didn't mean to insult you. I'm sorry. Ntago nari nshaka nyine kushima mu gisebe insult you. Nko gushima mu gisebe. Mbabarira. I'll leave you alone. Reka nze ngusigaye wenyine ntaribi. Your brother seemed Muvandimwe wawe like he fit in. Yeah. It's always been that way. You know. Mani kuri ameze nyine out there. Akunda kuryoshya. I'm the type to be hiding out in the kitchen. Ngewe rero ndi type nyine iba yihishe mu gikoni. You ever get to feeling like nyine no se nango jya wumva he's happy you strange.
ntago ujya wumva nyine we yaba yishimye cyane cyangwa se yaba ari kukuryana ibyishimo we ntago byo byuyumvamo ariko I mean, he get to be the normal one. It gave him permission to nyine we ukabona giha uruhushya who he wants to be. Rwo kugira nyine uwo ashaka kuba ari wenyine tu. Rebe kubera ko To help him do stuff you don't believe in. Then be alone. I never thought about it. Ibyo ntabwo niyo mbitekereza njyewe. I mean, I guess so. Nyine njyewe Someone set a fire in it. nyine urabizi hari umuntu crawled up my face and wamwitse isura yanjye yose arayitwika. Damn. Damn. Asking myself how you could have done it. Man, njye rero mpora nibaza ku giti cyanjye. You know who did it? Ese wabikoze uramuzi? Hari kiri kuryoshya dowe. Do. Wabikoze urabizi? Nicyo kibazo wamubajije. Wamukubise ikintu. Bamukubise ikintu cy'ingoto. Avayo. Do. Avayo. Si wari kuryoshya avayo. Mwana bigenza biteze. Mwana bananja nigireyo. Do. Bigenza gutura. Do. Hasi. Bigenza bite mwana? Mwana urabizi nje mvuyemo ndatashye. Mvuyemo. Do. Bigenza bite mwana? Bigenza bite kuza? Scotch we. Bamwisa Scotch. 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 Muvandi. Oh my god, oh my god. Oh my god. No. Scotch bigenza bite mwana musa? No. Bigenza bite? Scotch wamukubise ikintu cy'ingoto shawe. Banza riri ryabo uyu mukobwa afite do. He's dead. Mwana urapfuye. He called you ugly. Yakwise ugly. Urabizi ibyo nansanzwe nkora. Tukiri abana ibyo nakoraga urabizi umuntu wakwitaga nabi. I didn't plan to, but he called you ugly. Ibi ntabwo nari nabipanze ariko yakwise ikintu nazi. Rebe icyo ntazi. We don't do the other one. He's gonna tell. What? No! You ain't gotta watch the school in the kitchen. Nimba udashaka kubireba ibi ngibi ujya mu gikoni. He might even blame you for it, even though you didn't do anything. No, you promised. Wari wansezeranyije. So wansezeranyije. Masezerano se. In my way. You keep doing it. Ese kuki gukomeza ukabikora? Who's gonna do him and not them, but you keep doing it. I'm doing what's best for us. Icyo ndi gukora ni cyiza kuri twebwe uri umubeshyi. Uri umubeshyi. The fuck out of my way. Mvira mu nzira cyane namwe utere. Batangira gusubiranamo. That's what you want? Mwana ibyo nibyo ushaka se? Let's go then. Reka tugire naribi. Come on. Bino turwane nimba ibyo ushaka se. We're up, bitch. Do. Uyagira umutima woroshye shaho ni umuntu yamukubise urushyi do. Weak ass bitch. Go. Twigendere. Twigendere mwana. Now you're feeling lost and found. Jenny nkaho. Tell him everything. Things she couldn't even tell Racine. Ati rwose njyewe numvishe uyu muhungu akanya twamaranye namubwira ibintu byose ntanabwira Resi. Urebe filime. Urakoze cyane. Urakoze. Ahita atangira kumuniga.
ahita atangira kumuniga ngo yumvaga yamubwira ibintu byose yari yabonye ari umwana mwiza. Do kintu ku mutwe wabonye ibyo nari nakubwiye. Warigerageze kuburira cyangwa se wagerageje gucikana n'inyana y'imbwa nawe nabikubwiye. Do nari nabikubwiye. Baratangira ngumi ngumi intambara irarota ngumi do hasi. Crazy fucking bitch! You wanna come to my house and kill my brother? I don't care what he did! Fucking die! Bitch, we gomba gupfa do gomba gupfa uyu ngo wari uri kwivugisha ngo ntago nakica umuntu yaramwishe do. Ndangije se muri pisine Twin we muri ako ka mwanya ibyo ntibibaye. Hari uwavuyeyo ku kagodasi kiwe irangote bayita godasi do. Hari uwavuyeyo gutyo katurore. Hari uwavuye gutyo uyari hasi katurore. Hari uwavuyeyo wabonye bya bikweto mwirirwa mwambara hanze ko abandi bazambara mu nzu za Sereyide. Uvuge ngo ntago mba ndi kwigisha do. Mu rugo rwanjye byagenze bite ni nani uyu nguyu do. Gira gutya umwana wari hasi yapfuye. Umwana wari hasi yapfuye kandi uyu nguyu baracyari mu nzu y'iki kigabo. Gusohoka gutya kuri pisine yuzuye amaraso nayo. Barampekuye niko yaramuzanye hako nino agerageza muhishe. Kigega kimubonye naho cyahita kimwicira rimwe. Yagerageje kugira ngo amuhishe kadurure. Ese ararwanya n'iki kigabo bonyine do. Kiratambuka gake gake kiba kiyambariye gutyo cyiteberereje kigabo rero kiza kwirira hako nini. Nta bintu byinshi kiza kwirira. Abana bacyo kibonye ko bapfuye do kiza kwirira Hey! Seems like we got a lot to talk about. Ese ntago mwasa ngo tuvugane basi. Sit with me. Or you could just stay under there. None se mugiye kugwicara aho ngaho tutari buganirira. Rebe. Do. Yavuyeho gake gake. Hari icyo yafashe. Kira gutya mu maso. Gira afite amatsiko ngo we kuzareba se mu maso. Sleep monster. That's something. Rebe. Yegera imbere. Hari icyo yicaranye. Tangira kwirira gake gake. Umugabo w'umusaza nyine ubona ko atebeje gake gake n'utwanwa. We take turns asking each other questions. Yesu ubundi byatwara igihe kingana iki ko tugira ngo tubatangiye tubazanye ibibazo hagati yacu at a time. Yirebye kigabo. Yeah, you do.
her on fire? Kuki wamutwitse mama wacu? Icyo nicyo kibazo cya mbere. Because she wouldn't let me hold her. Kubera ko atatumaga mukoraho. Umva ikigabo. Kumbe sasa mwitonde neza. Mwitonde. Handi kudutajya filime ntago yatumaga ku mugani we amukoraho. Ariko ikigabo cyahise kimubwira ngo kubera ko mama wanyu ntago yashaka ko mukoraho ntaramutwitse bana. Ikigabo ni igisayiko ni igisazi. Who you kill first? Yese mwishe nde bwa mbere mu bana banjye. Nta muntu ningize nice. Really, in self-defense, cause Ikigabo kiratuje sho. Who first? Ninde bishe bwa mbere? Ibyo ari byo byose nimba atari wanamwishe. Umugore wawe niyo twishe bwa mbere. Anje niyo twishe bwa mbere. Mwayica madamu. Ikigabo. Oh yeah, hey. My turn. Ni tani yanjye nanjye. Kubazanya. She wouldn't let you touch her, so you set her on fire. None se ikibazo bari kubazanya. Nyine uyu mukobwa yamujeje bwa mbere ngo ni iki cyatumye utwika mama wacu. Uyu nguyu iki kigabo kita kimusubiza ngo mama wanyu nuko yangaga ko mukoraho. Ikibazo cya kabiri iki kigabo kiramubaza ngo ninde wishe bwa mbere. Umwana itasubiza ngo nishe umugore wawe. Urumva agiye kubaza icya gatatu uyu mukobwa nyine. Kubera iki nicyo kintu cyatumye cyonyine wica mama wacu. It's more nuanced than that. I don't strike you as a bit of an overreaction. It's my time. Ni tani yanjye reka nkubaze. What you use? Mwakoresheje iki? No, Angie and the rest. Mwogira ngo mwice uriya mugore wanjye mwakoresheje iki? Ibuye. You don't think you overreacted a little bit? It was a perfectly appropriate response for a young man out of control. You are really sick. Mwana urarwaye neza. Rebe ntago ikigabo gipanika. Akurayo ariko wa mwana we. You ever have a blemish that you want to get rid of? You squeeze it till it fall off, but it's still the pus underneath. So you go after the pus with peroxide. You can find something that'll sting a little, so you know it's working. Mwana we rabizi. You ever just need to put something out because it has been so catastrophic to your very being? We was just pus to you. Twebwe bingibi turi gukora. Just something to get rid of. Sorry. Next thing I did was rwose ibyo byanakoze narinde umwana mutoya cyane numvaga mfite umujinya. Go to the bridge near our house ready to jump so I could join y'all in death. But you didn't. Ntago wigeze ubikora ariko. No. Hoje nabyo nakoze. And thankfully you all survived. Ati kandi rwose nshimira Imana ku byabaye mwararokotse. Ibyo nakoze byose ikigabo hakoni. Mwana. God has burned to a crisp, and I'm so ugly nobody will look me in my eye. Atuzikuna ariko bimbabaza kubera ko ndi ikintu nyine icyo ntazi nyine abantu banyita ngo icyo ntazi. I'm sorry about that. Ibyo ngibyo bigusabye imbabazi. But you gotta factor in every piece of the puzzle. She could have let me hold her. Atariko ntabwo ashaka ko mufata nicyo cyari kibazo. Mama wanyu naramukundaga ariko ntabwo ashaka ko mukoraho. As a young man. Kandi nuko nguko yayimeze nkiri young man cyangwa se nkiri umusore. I got a baby coming. Uzwe ngiye kuzabyara. Baby. What a granddad. Kandi wawe kuba ugiye kuba granddad cyangwa se wagiye kuba ugiye kuba sogokuru uwo mwana. A baby. Umwana ngiye kuzabyara. Ibaze nawe. You're not a killer. Ntabwo uri umwicanyi ribi. Go home. Taha ujye mu rugo ntabwo uri umwicanyi. Kigabo kivuga neza sha wewe ntabwo uri umwicanyi tahira ijye mu rugo. Ujya se? What am I going to tell the baby about all this? None se nzabwira guki mwana wanjye ibyerekanye n'ibi byose. Tell it you made a few mistakes when you were young. Ati uzamubwire nyine ko wakoze udukosa dukeya ukiri umwana. None se hari ikindi wamubwira? Like I did. Nkuko nanjye nakoze nyiri umwana. How you try to kill us all? Kill us all? I didn't try to kill you two. Ntago nigeze ngerageza kubica njyewe.
just her. Ntabwo ntegereje kwica mama wanyu. Never tried to kill. Ntabwo rwose nigeze ngerageza kwica abana banjye. Rebe. Just. Niwe gusa. You think I set my own babies on fire? Ngewe utegereza ko nafata abana banjye nkabashira mu muriro nkabatwika ariko. Abana nibyari. She did that. Ni wowe wabikoze. She screamed and grabbed a hold of you two. Yarabikoze ari mu muriro arabafata. Wumva amagambo. Arabafata ari mu muriro nyine gusa arabafata. I couldn't get her to let go. That's when I ran out. Icyo cyo cyatumye nigendera. We yarabafashe. Try to kill my own babies. Ase ni gute hotegeza ko nakicira abana banjye nabyaye. Is that what she told you? Niko yababwiye se? I'm telling you she lied. Ndabikubwiye yarababeshye. You gotta get this up. Ibi ngibi kandi ugomba kubimenya. As what? You'll try to kill me and I'll have no choice but to kill you. And in doing so, I'll be killing my first and perhaps only grandchild. Nugerageza kunyica nawe ndagerageza kukwica, sibyo? Kandi uratuma n'umwana n'umwuzukuru wanjye abigenderamo. I don't want to do that. Kandi ibyo ntabwo nkeneye kubikora, sibyo? Ibyo ntabwo nkeneye kubikora. Promise to bring back a piece of you. Naramusezeranyije ko nzamukuzanira uru duce imbere ye. Anaya. You don't have to do this. Ntabwo ibi ngibi ugomba kubikora. You can put that down and go on your way. Ibyo ngibyo wabyihorera ukigendera. You bring that baby back and I bounce it on my knee. Ati rwose ukazabyara umwana wawe mu mahoro ukamuzanira nkamuheka cyangwa se nkamuterura. We'll never talk about all the blood on the ground. Tukazagira tutongera kongera kuvuga ko ibi by'amaraso yamenetse mu muryango wacu. Rebe. Kigabo gifata kaboko k'umwana wacyo. Tuza chiringa. Merezi cye ariko iki kigabo nyizera cyangwa niko mereza ariko buriya igitsina gore ngo ni ikintu cyoroshye kugwishwa nubwo kitwiyemera ngo abagabo ngo turagwishwa. Ngano iki kigabo turakizi ni ikigome kana kwigirira santima ziri hafi. Hebi anje filime nata ngiye gufata amatansiyo. How far along are you? Ese mwaturutse 11 weeks. Ati rwebwe aho twaturutse twagenze ibyumweru bigera muri 7. I think tekereza ko Rushi amaso kigabo. The older one, the smart one. Ati rwose umwe narindi kera yari umunyabwenge cyane. He was gonna be somebody. Bebe yari umunyabwenge. Bitch. One bitch. Kigabo kiraza. If you weren't pregnant, I'd cut your eyes out and make you eat them. Dumva nahita mushwanyaguza. Back to that heaving corpse and tell it I'd do it all again if I could. Rebe. Yifatiye urumogi rwe. Ninda kubeshya ko njyewe nkufitiye attention isha.
uraje munyiciye abana munyiciye umugore do yashiraho ipisi y'urumogi do Tuanza shiraho urumogi Eba Mugabo ntago mushize amakenga do abahungu be bose uko ari babiri ko ari impanga barapfuye niba apfuye yaje kumama akantu Rebe While you was in here, whistling and making new babies and trying to forget. While you was in here, ati bwari uri hako nino whistling uri kurisoringa cyangwa se and making new babies uri kubyara abana bashyashya and trying to forget all the bad things you did. Uri kugerageza kwibagirwa ibintu byose shango wakoze ngo bibi. Fourth foster mama was laughing at my scars wherever. Ati mu gihe wowe uri kugerageza kwibagirwa ibyo wakoze bibi, mama ari mu kagare cyangwa se ari ku buriri n'ibikovu bye n'inshuti ze gusa ziri kumwitaho. Nawe nakwiyamye. Sinakwiyamye sinagwaye warning wa mukobwa we. Ntago nshaka kukwica ikigabo kivuga neza. Suit yourself. Ngaye kanyagi. Ikomeze. Ruchi. Nakuburi. Kigabo. Gifite imbaraga. Gifata mukobwa ivi. Tomanyira. Do. Mukobwa bizana bajya bakubita do. Uwo nyana kubise Nereza nkwereke ninjye ubimenyereye ibi bintu sha. Ninjye ubimenyereye bino bintu. Do. Do. Karashika. Gumi. Irimwe. Do. Baji kubise kigabo baragipasanya bakimenagura. Do. Ku mutwe. Do. Ngabo bamwishe gutyo we. Do. Je. Bagiye ku kigabo barahondagura barishimisha bari kwihorera buriya ngo iyo wiri kwihorera bumva ibintu ari byiza sha do. Kurumvisha bambwira kigabo baragihondaguye. Do ku mutwe. Ku mutwe. Reba filime. Ku mutwe. Ugawara muhondaguye shawo. Agerageza kuvayo. Oya, mweri wacu twamusezereje ko tugomba kugutwika tukamukorera nk'ibyo wamukoresha. He ugly, ain't he, twin? Hey, babiri bishe umwe rega. Kigabo baragitwitse kigabo. Buriya gushya biraryana. Abantu mukora ibyana mubagiriye inama mwarazaretse gukora ibyaha ariko mutazajya mu rutazima. Twin we. Yego. My bad for what I said before.
ati ibyo ari byo byose sorry yaramubwiye ngo sorry kubyerekeranye n'ibyo nakubwiye byose my body for what I said before yiza nari bimwana yebe musabye imbabazi ngo ibyo ari byo byose nagukoreye bibi babarire kwiwarira byacu birarangiye do cyaramukuruye turabashana uyuriuka byose bakinkwanura byose uko byagenze kiramukuruye inzira gushya katurore inzira gushya uyavuye yirukanka ndagira nkurikire yavuye yirukanka ndagira nkurikire unarebe inzira gushya twini we cyaramukuruye katurore filime nayo nkubwira ngo iri kugera inda igana ku musozo nena ubu ngo twagenda katurore irangwito ntabwo nayamamariza ariko murayizi ntabwo simuyizi irangwito yambaye uriya mwana abwira ngo mwamamaze muri filime za Zacky all by herself for the first time. Ati nibo bwa mbere wenda nko kuri njyewe numvaga ibintu bibaye ariko bibaye nkaho It's quiet. Ati ariko ndikumva Too quiet. Ahantu hose hacishije cyane hari umutuzo mwinshi n'umukobwa katurore But out of the quiet, things get clear. Atariko uwo mutuzo uvuyeyo ibintu byagenze neza ikirere gisa neza. He's all the good stuff that runs alongside the bad. Baby. Rock, paper, scissors, shoot. Bira byose murabizi ni imikino y'abana n'abakuru hari igihe tujya tunyuzamo tukayikina rock. A brave self who hold her head high and got things to do. Ati twari dufite byinshi byo kuzakorana. Self gonna rock the baby when she comes. Ati kandi nari kuzanabwira umwana wanjye nzabyara ko nari mfite twin wanjye w'umwana mwiza twin wanjye dukorana byose urumva nkuko twari tumeze ndanifuza ko abana banjye niba nabyara bazagira twin nkuko twari tumeze nkatwe katurore bimeze bite karaga filime keza cyane gaje bate mu tundi dufilime Zacky nagarutse mu kazi simwongeye kumamagara mumbaza filime ndaje nzibakubite nzibahate